Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Epril 2017, cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Cóuktar mazé ekzon Moge Ruáingar mosjidor muúntu aiyóre cáraf háiyore hoijja tuwaibar kucíc goijjé. Busidongor ouror saidor mazé arekbar militari becá-becí lorasára gorér, ziyánor zoriya Ruáinga ókkol becá-becí dhorar. Cóppuror IDP kemor mazé tákede ekzone zan háraiyé, ar ekzon zinda lac, Rengun zaibar cokkorot dalalor fisé fori. Hókumotor ID kard ókkole zulum gorí insánore hótom goré de héçe bútore Bormá foijjé 3 lombor e bosór. Busidongor ouror saidor mazé asé de Bataga farar zimmadar Tawang Kenge Ruáinga ókkolore hód sára zulum gorí thiañ usól gorát asé. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsir. Giyóde 13 taríkor din Cóuktor Coule hoóde hé farar ekkán mosjidor muúntu ekzon Moge aiyóre cáraf háiyore akkó zakkó gorédde híyanolla bóliyore Ruáinga ókkole dekí baade Tawang Keng óiccoromure hóbor diyé. Óiccoromu aái baade hítare híyan tuli giyé goi. Zaibar cómot de Ruáinga ókkolore buz diyé de tuáñrattú honó hóf gorá noforibó, hén hoiyóre ligiyé goi. Yá baade giyóde háilla arekbar hé Mog híte loiyóre, fulic loiyóre aiyóre, hé farar zimmadar ókkol ziín farar dhaidhor murobbi ókkol asé, hítara 10 zonottú 12 zonor foijjonto saráng loiyóre dhaki baade hítarare saik goríbolla hoói ligil goi. Házoinna sówa bazedde tunor mazé foijjonto farar uggúa zimmadar rakí diyé, híya baade baki manúic aigiyé goi. Ehón foijjonto hondila plan gorédde yían Ruáinga ókkole hoi nofaré. Yá baade siríf buzédde arekbar endila dhoóñr hoijja tulíbolla bóliyore rasta iín banar bóliyore Ruáinga ókkole buijjé. Busidongor ouror saidor mazé ehón arekbar militari ókkole aáza bicí gorér ar Ruáinga ókkolore muúntu lot faiyé de óile becá-becí dhoóñr dhoóñr dómki ókkol der. Ruáinga ókkol ehón becá-becí dhoradde. Yar agottú zendila zulum goijjíl, héndila zulum ehón arekbar goríbou, hén hoiyóre. Yá baade aró Mongriteng hoóde hé farar óiccoromure dhakiyóre, eçé hóraf manúic asé, hóraf manúic dóri diba né nodiba, zodi nodódde óile bicí tuáñra zulum háiba, hén hoiyóre dómki der. Yá baade farar Ruáinga ókkole ehón dhoradde. Arekbar ítara plan loiyóre zulum goríbar rasta banar bóliyore Ruáinga ókkole becá-becí dhorar. Yá baade ehón militari ar negasom fulic lunthíng ziín asé íine hóraf manúic tuaidde hén hoiyóre farar mazé Ruáinga ókkolore zulum goríbolla ekkán torika banaiyóre kanuni zulum gorér bóliyore Ruáinga ókkole zanaiyé. Cóppuru IDP kemor mazé tákede nati foran duizon Rengun zaibolla bóliyore hóraf dalal zibá hókumotor adikar dufílla ekzon fulic, zibár nam Zamiu, híte motorsaikel loi Rengun loi zaibou buli hoiyóre ítara nati foran dunúzonottú 7 lak thiañ loil. Loi baade Rengun loi zaibolla buli hoiyóre hítarare rowana gorí baade Thonggú rasta foijjonto nizail. Héçe zibá 65 bosór umor óiye de Dho Hainsing asé, híbare cóhid gorí felaiyé mariyóre. Yá baade 13 bosóijja uggúa nati híbare cúçi diyé. Yá baade fulicor átor mazé foran aiyér adde zar endila hálotor mazé faiyé. Yá baade 13 bosóijja nati zibá asé íba ehón foijjonto foran aiyér adde zadde endila hálotor mazé asé de yían report mutabek zana giyé. Arkanot asé de Ruáinga musolman ókkolor moot aró oinno oinno musolman ókkolor hálot hámica endila ói zade. Zan basaibólla bóliyore ar mikká zaibolla kucíc goille zaibar agottú agottú, foóñsibar agottú agottú héçe yó de zan zagói. Ziyán fotógaçe nizor wotónor meçi kofón uzzán nofa, zendila ehón Ruáinga ókkolor sáñte hár din uwát asé de yían. Arkanor tamám elaka ókkolor mazé endila hálot, endila rosom boi giyé goi bóliyore Ruáingar hálotore nozor raké de Ruáinga ókkole zanar. Duniyair hókukul insánor NGO ókkolor maherín ókkole duniyaire risarc goijjé dé héçe Bormáre e bosór hókumotor adigar pulic ókkole ar híya baade ziín héfazoti lockor buli hoiyaré hókumotor dres findíyaré ham gorédde héndila soujja ókkole benakosúr insán ókkolóre hótom gorí féle dé héçe bútore e bosór Borma tin lombór hásil goijjé. Yar agottú giyói dé bosóror mazé ítara 10 lombórot accíl, ehón tin lombór foijjonto duniyaittú hásil goijjé dé siríf kanuni hókumotor adigar ókkole honó kosúri sára ekkuare zanoré loféle dé héçe bútottu NGO ókkole ehón takid gorí andaza lagadde héçe bútore Borma tin lombór hásil goijjé dé. Héndila aró oinno oinno dec ókkol asé, zeçé Soudan, Afrika, Afganistán. Bormaye ze nombór hásil goijjé iín siríf Ruáingga ókkolóre hótom goríyaré nombór iín hásil goijjé dé híyan duniyair tojrubagar ókkole hoór. Zendila duniyai insaniyot bicí aiyédde héndilla nombór ókkol hásil gorér, mogor Bormar Buddhist gorment zalemor foóila nombór hásil goríbolla ehóno toiyar asé dé yían Arkanor mazé Ruáingga ókkolór sáñte gorédde iínottú zahér ór. Busidongor ourot sáidor mazé asé dé Bataka hoó dé hé farar Tawangke, zibá Ócoromu Idris asé, híbaye ehón. Busidongor ourot sáidor mazé asé dé Bataka Uzu hoó dé hé farar Tawangke, zibá zimmadar Ócoromu asé, híte loiyaré ar hítar din Raimó asé, hítara loi hókumot loi miliyaré ehón Ruáingga ókkolóre niyác faito noder zulumor tole raikké dé. Giyói dé ek haftar bútore añctho zon foijjonto Ruáingga alem ókkolóttu honó kosúri sára thiañ gunári loiyé, fottí ekzonottú 1 lákor uore 2 lák foijjonto. Héndila zetará di nofaré hítararé yó mara dóra bicí goijjé dé yiáno zana giyé. Híya baade aró Ruáingga ókkolóre dómki diyaré hoódde, cói farot dóile táiba, noóile tamit dóile hálot ói zaibogói, hén hoiyaré misal di diyaré zulum gorát asé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.